السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Eid Mubarak. Allah pakor wagana meherbani, Allah tabarak wa taalaye raham ar korom goríyore beci lamba thaim baade onorar muntu video loiyore házir gora faiyé. Allah pakor cúkuriya, yá baade onorar beca beci cúkuriya. Onora zara Islamic Experience Pro mazé hámica video wagaira saita, onorar muntu incállah muúmikká yó video dibálla buliyore incállah erada goijjí. Allah pake raham ar korom goródde óile video diyum. Yá baade aziyar video mazé Eid Mubarak donor fúañti fúañti onorálla diyan hotá fúañti añí loiyóre aiccí. Añí acá gorídde añár zatir muúntun musolman báiyainde añár e duyan hotá onorá fúniba buliyóre acá ummid gorír. Beci lamba nogoijjúm báiyain ókkol. Maincé video loiyóre aiyé de Idor din beci kúci loiyóre. Añí kiyólla onorár muúntu endilla ferecan goríyóre aró koborostánot aiyóre kiyólla video gorír hoódde óile onoráre e juwabban diyum de, beci lamba nogoijjúm. Aiyé tóile añára yián age foila cúrur mazé manúic beggúne Idor din, Kurbanor din beci kúci goríyóre video ane. Ane one kiyólla koborostánot zaiyóre Idor video, Eid Mubarak zanor hoódde óile añára onorá duniyait mazé así, añárar agottú hodún añárar bafma duniyaittú giyói, bái boinain, ma hála ókkol duniyaittú giyói goi. Ek nomboror mazé añára koboror mazé aiyóre video bananor mazé, aziyar video mazé special añárattún hámaha mootor yadgari foron sá. Kiyólla hoilé beci báiyain dahá za Idor mousum aiyóre nomás ekká hom foittó sá. Tóile onorá soón, añár muúntun soón, ei koboror mazé, ei koborostán iyanor mazé hoto házar manúic duniyattún giyói. Ítara hon aiccé de endilla hon ekkán añára hoi fari né? Endilla hon itihas asé né, manúic uggúa mori zaigói baade duniyat aiccé de yián? Nai. En hoódde óile buzá zadde, kullu nafsin zaiqatul maut hoódde yián añárar bekkúnor bútore fa zar, añárattúno mora foribó. Awwalan añárattú foila cúrur mazé ítaralla buliyóre koboror ziyarot gorá foribó. Añára ze ziyáñt óuk goi koborostán ziyarot gorái fari tíyaiyóre. Koborot za foribó buli endilla hono corot nai, saiyó abar. Koborostánot zaiyóre koborostán ziyarot goillé koborostán ziyarot gorá ó, bafmalla dua foóñsai fare. Endilla noóile oinno zaga mazé nofaré, yiáno nobuijjó, ziyántu asé yíantu nofaribá. Tóile añárattú morar ekkán hóuf tákibálla buliyóre koborostán tíyaiyóre onorár muúntun añí video shoot goríddi. Ek. Dutiyo lombor mazé yiántun ekkán video onorá talminor mazé deikkó, ar video gán onorá soóya. Tóile video gán óilde beci furan video. Video gán daiyóre onoráre hotákan icára gorídde, añárar maa boinainde Idor mousum aiyóre nomás dua noforé de noforé, aró behuda hodún ham goré, ham goríyóre fúañti fúañti online mazé sári de. Ziín dekíyóre zatilla buliyóre, ziín online zoonor zoriya zatilla buli ekkán beci hóraf notija pec aiyé. Tóile añárar maa boinaindóre añára nize nize ziyántu así yíantun añárar maa boinaindóre rukíyum. Ar maa boinaindóre rukíyum de rukíyum, nize yó añára fañs ottó nomásore endilla oinno thaimor mazé zendilla foijjílam, Idor mazé yó honó hálote nomás hodin maf nái. Onorá honó Kuran hádisor mazé honó alem ulamar mukóttu fúinno né, Id bole 3 din, e 3 din fán bole nomás dua fora noforé. Endilla honódin onorá fúinno de asé né? Añára tó aijjó nofai. Onorá faiyé de óile añárar comment boxor mazé onor nam, mobile number, thíkana lekíyóre onorá añár loi zugazug gorí faribá. Tóile añára e hotá buzáite saidde, Idor 3 din inor mazé beci nomásore ki ó? Gali ó. Allah tabarak wa taalaye añáráre duniyat foida goijjé, bala goijjé, yián tulóti koboror feçot za foijjonto añárattú nomás maf nái. Añára becar hom beggúne zani. Walakin Idor thaim yiánor mazé aiyóre Idor biyostor harone, Idor bizi ibár mazé añára onorá beca beci nomásore gofóloti gorí. Ó mor báiyain ókkol, añára hoi fari né, añára dekídde zaga iín ki? Koborostán. Fottí ekzone zani, eçé manúic moille manúicoré dohón de de. Étolla aññí yó one yó e duniya yiánottú zagói foribó de yiánoré biccác zodi gorídde óile hámaka akérator biccác zará nogoré taráttu de imaní notáibo. Tobe añára mori zailé goi, duniyattú zailé hísab kitab óibo de iín beggún añára zani baade yó, añára onorá ki gorí, Idor mousum ailé nomás san cúru di félai beci icca maincé. Abar hodún manúic alhamdulillah daimi foré. Allah pake añára beggúnore fañs ottó nomás daimi haimi forí, októr uore adai goríyóre, endilla añárar maa boinaindór izzotoré sóoli, muúmikká enén video ókkol ainnúm, onorá añárar fúañti juáin ói táko. Incáallah, biiznillah, koumolla faida óibo de endilla video lla buliyóre, onorá yar age zendilla saitá. Ar añára onorá beggúne zani, hás gorí aññí nuaccílam, onorá video di no fari yíanolla buliyóre, onorá foñté gañçe lot fodde ba endi beci hoódde asé. Onoráre beca beci cúkuriya, support gorí zodi yíanolla. Añárar channel or mazé golile kessú dini hotá cíki faijjum, akérator hísabor mazé añára kessú basi faijjum buli hoiyóre niyot gorí golodi yíanolla onoráre te dilor sáte cúkuriya. Allah pake onorár ze bála niyot goríyóre añárar video wagaira soór, iínor notija loiyóre, iínor bálai, iínor bodola loi Hailla bínna kiyamotor maçór mazé añára onorá jonnot zai fari de héndilla añárar hísaboré asán gorí douk Allah tabaraka wa taalaye. Aññí aijja eddúr video loi céc goijjí. Aññí abar onoráre ene cúkuriya zanair, ar Idor salamo zanair, ar añárar maa boinaindóre rukíba buli yiáno aññí acá ummid goijjí, ar nize yó nomás dó foribá buli acá ummid goijjí. Muúmikká next time mazé onorálla buli bicí faida ódde endilla video loi aiccúm. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.